Bonjour et bienvenue sur Bricole AMD. Aujourd'hui nous allons voir le remplacement d'un chargeur wall connecteur V2 vers V3, les principaux changements, une application supplémentaire. On voit tout ça tout de suite dans la vidéo. Allez, c'est parti! Nous allons commencer par le déballage du wall connecteur V3. Donc il est blanc avec le petit message d'Elon Musk que vous pouvez voir. Merci d'avoir accéléré la transition énergétique, etc., etc. Donc il est bien emballé dans son petit coffret. Donc contrairement au V2, il est en deux parties. Il est aussi plus léger que le V2 puisque sa puissance est moindre. Le V2 avec 80 ampères de mémoire pour les modèles X et S, tandis que celui-ci a beaucoup moins, donc la section du câble est plus petite. Vous avez la notice de montage en fonction de l'arrivée du câble qui est très simple. Vous avez un outil fourni, donc là on va déposer le V2. En dessous on a une vis Torx qui est enlevée. On prend avec un tournevis, on le soulève légèrement et on tire avec les deux mains. On peut enlever ce cache, ça c'est difficile à enlever. C'est plein de petits clips en plastique. Et on voit les vis Torx de fixation. C'est vrai que c'était un autre produit, il y avait beaucoup de vis de démontage, de fixation, de choses comme ça. Là vous voyez qu'on peut aller jusqu'à 32 ampères quand on a 8 dans ce cas, et le petit cavalier en bas c'est pour limiter aux voitures Tesla ou non Tesla par exemple. Les fils de fixation étaient à l'arrière, on va donner. Hop, on enlève le petit cache. Ensuite, voilà, vous voyez le cœur de la bête avec la carte électronique et le gros contacteur sec en haut qui est assez important. Les fils, pareil, sont de section plus grosse. C'est le V2 là, bien sûr. On démonte le V2 pour mettre le V3. Et là maintenant, on va voir le V3 en place. Donc déjà, il est beaucoup plus petit. On peut voir à l'arrière les traces. Les fils, vous mettez juste les trois fils et vous avez voilà, le neutre. Là, c'est le L3, L2 que je n'ai pas poussé pour du triangle, et le L1 qui est mis en place ici. La terre est branchée ici, et les petits contacts qui se font juste en posant la plaque par-dessus. Voilà.